Фарнон бадзурӕт Иры дзыллӕ ӕмӕ ма нӕм чидӕриддӕр абон кӕсы, уыдон се ппӕт дӕр. Абон та ногӕй уӕ уазӕг программӕ Дӕ дзыхыл ма хӕц. Мах кусӕм, мах уарзӕм, мах аргъ кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Курӕм, цӕмӕй уыцы хъуыдыйыл хӕст уат сымах дӕр. Кӕрцӕндам йе мпъузӕн йӕхицӕй зӕгъгӕ хуымӕтӕджы нӕ дзырдӕуы. Цӕмӕн, уый ныртӕккӕ сымах дӕр бамбардзыстут. Абон мах ацыдыстӕм уыцы фӕндагыл. Уый иу сусӕгдзинад. Нӕ иннӕ сусӕгдзинад та, уӕвгӕ, ӕппӕт хабӕрттӕ ныртӕккӕ куы радзурон, уӕд ма дзы цымыдисагӕй цы баззайдзӕн. Атагъд кӕнон ӕзнархайджытӕм ӕмӕ дзы цы рауайдзӕн абон нӕ хъазтӕй, уый дӕр базондзыстут. Банхъӕлмӕ нӕм кӕсут. Уӕд ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ Кӕрцӕн йе мпъузӕн йӕхицӕй, зӕгъгӕ, базонӕм нӕ архайджыты дӕр. Нӕ фыццаг архайӕг Гуыбаты Люда, национ телеканал Осетия-Ирыстоны амонӕг, дунейы проектты автор. Люда, фӕрӕдыдтӕн истӕмӕй ӕви нӕ? Дунейы нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ нӕ уый Омӕ иу адӕймаг иу адӕймаг уал куы бакӕны йӕхи, уӕд ӕвӕццӕгӕн дуне зӕгъын дӕр фембӕлы. Хорз афтӕ дӕр уыд дунейы проект. Ема уӕдӕ гас сугайддӕр ма нӕм саккаг кодтай. Бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат, уый тыххӕй. Нӕ иннӕ, нӕ иннӕ архайӕг, уый дӕр ӕсуинаг актер, Хъуппеты Роберт. Роберт, ӕрныкъах нӕм ӕрбавӕрды дӕр. Дзӕбӕх ут, ӕнӕниз ут. Бузныг. Нӕ тӕрхонгӕнӕджы дӕр базонӕм, уӕдӕ ацы хатт уыцы хӕсты йӕхимӕ райста Моргуаты Ларисӕ, ирон ӕвзаджы дӕсны, филологон наукӕты кандидат Ларисӕ тынг ӕхсызгонӕй дыл ӕмбӕлӕм, ӕгайтдӕр та нӕм фӕзындтӕ. О, бон хорз дӕр ӕм тынг ӕхсызгонӕй фӕтагъд кӕнын алы хатт, куы мӕм фӕдзурут. Ма цы ныхӕстӕ фехъусын нын тынг ӕхсызгон у уӕдӕ. Нӕ зынаргъ архайджытӕ райдыдтам уӕдӕ. Нӕ лӕуды сӕр ницуал у. Иу дзы арф ныуулӕфыди, иннӕ дзы ноджы арфдӕр ныуулӕфыди, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕйдӕр, цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕхимидӕг тыхсынц ма уый хорз у, тӕккӕ сын мах хъуамӕ сӕ зӕрдӕты куыст кӕнӕ стынгдӕр кӕнӕм, кӕнӕ та сын сӕ туджы цыд фӕкъаддӕр кӕнӕм. Цымӕ дзы исты рауайдзӕн, уый тӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни. Тӕхуды. Люда, кувгӕ кӕныс? Нӕ ма райдыдта. Мӕхинымӕр хъуыды кӕнын, куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн? Ма ма тыхс, тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх уыдзӕнис мӕнмӕ гӕсгӕ. Люда, стӕй ма иу сусӕгдзинад Роберты дӕр мӕн байхъус, иу сусӕгдзинад ма байгом кӕндзынӕн, ӕз абон нӕм чи кӕсы, уыдонӕн. Ӕз дын дзырд радтон, мӕ хъазтмӕ дӕр бахондзынӕн, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕз дӕумӕ уазӕгуаты куы уыдтӕн, уӕд хъуамӕ ӕз дӕр исты дзуаппон къахдзӕф акодтаин. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ кӕнын. Бамбӕрстон ӕй, Юра. Бирӕ дӕ фӕагуырдтон ардӕм, фӕлӕ нӕ разы кодтай. Цӕмӕ уый та нӕ зонын, цымӕ цӕмӕн. Хъуыддаг афтӕ уыдзӕн, уый ӕмбӕрстон, мӕхи цӕттӕ кодтон. Ӕмӕ ма ӕртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕнис уӕдӕ. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы, фыццаг хӕслӕвӕрд нын уыцы иу у, ӕнӕивгӕ, ӕртӕккӕ мын хъуамӕ сымах уӕхи тыххӕй радзурат. Куыд ӕрцыдыстут абоны онг уӕ дӕсныйады, уӕ царды, йӕ уый тыххӕй кӕмӕй райдайдзыстӕм? Сылгоймагӕй Иунӕг нӕлгоймаг дӕр нӕм афтӕ нӕма загъта, мӕнӕй ма райдайут, зӕгъгӕ. Нӕ, нӕ. Ӕмӕ хорз, Люда, хъусӕм дӕм. Хорз, хорз дӕ, Юра, бузныг. Ома, мӕнӕ национ телеуынады куыд фӕндаг кӕм райгуырдтӕ, кӕм ахуыр кодта, уырдыгӕй райдайӕм. Дӕрдтыл ӕрзилӕм. Хорз, уӕдӕ райдайдзыстӕм уымӕй, ӕмӕ афӕдз нӕ дзурдзынӕн, кӕд райгуырдтӕн, уый. Мӕнӕ хъуыды ма кӕныс, Ларисӕ, дӕ ныхасы разӕй бахатыр Габуты Жанна нын куыд загъта, райгуырдтӕн, дам, 1900 кӕцыдӕр азы. О, уый ӕз дӕр басусӕг кӕндзынӕн. Райгуырдтӕн Ӕрыдоны районы, Красногоры хъӕуы. Нӕуый та мӕ уидӕгтӕ сты Рассветӕй, Рассвет хъӕуккаг. Мӕхи дӕр афтӕ фӕхон, Рассвет хъӕуккаг дӕн, зӕгъгӕ. Скъола каст фӕдӕн Красногоры, бацыдтӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ, филологон факультет ирон филологийы каст фӕдӕн. Уый фӕстӕ мӕ фӕндаг ахастон скъоламӕ, иу гыццыл дзы акуыстон, хӕрзгыццыл. Мӕхимӕ бон ахуыргӕнӕг схонын дӕр нӕу афтӕ гыццыл. Лизгӕ дзы ракодтай? Афтӕ зӕгъӕн дӕр ис. Тӕккӕ ма мах исты сусӕгдзинӕдтӕ базондзыстӕм. О, афтӕ зӕгъӕн дӕр и. Уымӕн мӕ банкъардтон, ӕвӕццӕгӕн мӕ ахуыргӕнӕг нӕ рауайдзӕни, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ куыддӕртӕ афтӕ рауади ӕмӕ бацыдтӕн телестудимӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон телеуынадмӕ. Уымӕ кусгӕйӕ дыууӕ-ӕртӕ азы уыди, фӕстӕ раивтон радиомӕ. Уым фӕкуыстон мӕнӕ фароны онг. Фароны онг цы фӕкуыстон, уый фӕстӕ ардӕм раивтон. Мӕ мын уӕ цуры дӕн. Фӕсмон нӕ кӕныс? Нӕ. Люда, алкӕй дӕр уымӕй фӕфӕрсын. Зӕгъӕм, цы фӕндаг равзӕрстай филологийӕ, зӕгъӕм, уый куы нӕ уыдаид, уӕд та цы? Уӕд та цы? Нӕ уый зын зӕгъӕн у, нӕ уӕд та цы? Нӕ уый гыццыл куы уыдтӕн, уӕд мӕ фӕндыди. Уӕд та ӕндӕрхуызон, цы ма дӕ фӕндыди? Тӕккӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Гыццылӕй мӕ фӕндыди кафын тынг. О, иро телевизормӕ кастӕн ма дзы гыццыл чызджытӕ разгъор-базгъор кафгӕ, стӕй балеринӕтӕ дӕр. Ӕмӕ-иу схӕлӕг-иу сӕм дӕн, мӕ-иу нӕхимӕ уаты куы ничи уыди, уӕд-иу здӕр гӕппытӕ кӕнын райдыдтон. О, мӕ мӕхимӕ гӕсгӕ-иу мын хорз уади. Ме уӕнгтӕ-иу уӕлӕмӕ схастон, цармӕ, къахтеттӕ дыууӕрдӕм-иу кодтон мӕхи. Мӕ мын хорз уади мӕхимӕ гӕсгӕ. Мӕхимӕ гӕсгӕ уый иу хъуыды, иннӕтӕм гӕсгӕ та. Мама ничи федта. Уый фӕстӕ ма ахуыр куы фестӕм университеты, уӕд нӕм уыди мӕнӕ рауагъдон изӕр кӕй фӕхонынц, мӕнӕ дӕ уӕлдӕр скъола каст фӕдӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ уымӕн изӕр куы саразынц. Иом ракафтдӕн ирон кафт. Ӕмӕ хорз мӕ уыд рӕстӕджы телефонтӕ нӕ уыди, мӕ мӕ ничи Ӕмӕ Инстаграмы хай нӕ бадӕны. Ӕндӕр мыл мӕгуырбон кодтаид. Сӕмӕ мӕгуырбон та дӕ искуыдӕм айстой, уый фӕстӕ куыд ракафтдӕ, уый фенгӕйӕ? Уый зын зӕгъӕн у. Зын зӕгъӕн у. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, зын зӕгъӕн у. Мӕ уыцы зын зӕгъӕн у, кӕцырдӕм бамбаргӕ, уый та Юра, ир афтӕ бакӕнӕм, Майрӕм кафын куы уаид, уӕд дын равдисин кафын хӕдахуырӕй. Цы зонын уый. Фӕлӕ нӕй уыцы гӕнӕн, ӕмӕ уый уыцы сыф афӕлдӕхтам. Кӕс-ма, цалынмӕ сдзурын дӕр мӕ нӕ бауагъта, цалынмӕ ницы сдзырдтон, уӕдмӕ дам уыцы сыф афӕлдӕхтам, зӕгъгӕ. Ӕз мӕнӕ мӕхи сцӕттӕ кодтон, ӕртӕккӕ Роберт йӕхи дзыхӕй кафын кӕм агуырдта, уыцы хъуыддагмӕ. Ӕмӕ уӕ зӕгъын рахонон, фӕлӕ кӕд уыцы сыф фӕлдахгӕ у, уӕд ма дын цы кӕнон уӕдӕ? Роберт, хъусӕм дӕм дӕумӕ дӕр. Ӕз райгуырдтӕн Цӕгат Ирыстоны, Дзӕуджыхъӕуы, роддомтӕй иу нӕ хъуыды кӕнын, кӕцы уыди, уый, фӕлӕ фӕдӕн ахуыр ӕртыккаг скъолайы Алагиры, бацыдтӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ актерский отделени фӕдӕн. Ацыдтӕн уыцы аз ӕфсадмӕ, ӕрцыдтӕн ацы аз, мӕ дӕ разы лӕууын. Цыдӕртӕ ма дзы уыдис ӕфсадмӕ, ардӕм ӕрбахауыны рӕстӕгмӕ. Афтӕ лӕмбынӕг куы ахъуыды кӕнай, уӕд бирӕ цыдӕртӕ уыдысты. Ӕмӕ сӕ куы дзурон, уӕд нӕ эфир фӕуыдзӕнис. Фӕлӕ, фӕлӕ ӕмӕ дӕ дӕсныйад куы равзӕрстай ӕмӕ йыл ахуыр куы фӕдӕ, уӕд дзы ницы равдыстай куысты хабарӕй? Куыд нӕ, Ӕрдоны военкоматмӕ ма кодтой, куыддӕр ӕй фӕдӕн, афтӕ. Фӕлӕ актер уыдтӕ? Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты куы уыдтӕн, куы йӕ фӕдӕн, уӕд зӕгъын, ирон театрмӕ бакъахдзӕф кӕндзынӕн, зӕгъын, райсут мӕ театрмӕ, мӕ дуӕрттӕй фӕрӕдыдтӕн военкоматмӕ, театрмӕ акодтой ӕфсадмӕ, цы гӕнӕн и. Хъӕуы фӕстӕмӕ куы сыздӕхтӕн? Фӕстӕмӕ сыздӕхтӕн, мӕ мӕнӕ бацыдтӕн ирон театрмӕ, зӕгъын мӕ райсут, мӕнӕ дӕн, ӕфсадӕй уӕгъд дӕн, мӕ бацин кодтой, ӕфсадӕй дам уӕгъд кӕй дӕ, уый. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, кӕд мӕ райсдзысты, уый. Ныр та, куыд ӕй зӕгъон растдӕр, СТД-йы ӕвӕрӕм спектакль. Театралон цӕдис. Театралон цӕдисы ӕвӕрӕм спектакль, ӕмӕ табуафси рахизут нӕм мидӕмӕ. Роберт, зӕгъӕм, актер дӕсныйад куы нӕ уыдаид, уӕд та цы? Хъӕбысыл хӕцӕг ацыдаин. Мӕ фыдыфсымӕр дӕр хъӕбысыл хӕцӕг у, мӕ фыд йӕхӕдӕг боксер, мӕ мад дзюдомӕ цыдис, ме фсымӕр футболӕй хъазаг. Исчи ма дзы баззад ӕнӕ спортӕй? Мӕнӕ дзы сфӕлдыстадыл ничи ацыдис. Иууылдӕр. Ӕмӕ цы загътой, зӕгъӕм, куы сфӕнд кодтай, уӕд цы загътой дӕ хистӕртӕ? Уырыссагау куыд фӕдзурынц, в семье не без урода. Фӕлӕ цӕмӕн афтӕ актерты ӕфхӕрыс? Ӕфхӕргӕ сӕ куыд кӕнын, цӕрӕнбонты хъазгӕ-худгӕ фӕцӕрӕм, дзыппытӕ капек нӕй. Ома, дам, кафаг лӕг хӕдзар нӕ дары, зӕгъыс, нӕ? Фӕлӕ ныр куыд нӕ дары, цы нӕ чындзӕхсӕвы бакӕсай, цухъаты рагӕпп-багӕпп кӕнынц ӕмӕ се хцатӕ сӕ дзыппы нывӕрынц. Люда кафӕг дзӕгъӕлы не сты. Афонмӕ чындзӕхсӕвты рагӕпп-багӕпп кодта. Уый фӕнд кодта, мӕ фыд фӕнд кодта ӕндӕр ранмӕ дӕр мӕ бацӕуон, цӕмӕй ахуыр фӕуон мӕ рауадис юрист фӕдӕ, юриспруденцийы раст куыд иронау юриспруденцийы фӕдӕн Мӕскуыйы заочно, афтӕ рауадис мӕ артист-юрист. Дыууӕ дӕр истытӕ. Дыууӕ дӕр истытӕ. Ну, цӕй, ӕз дӕр мӕ сыф ӕрзилон. Кӕс-ма сӕм. Кӕннод мӕн дзурыныл куы бауат, уӕд. Емӕ хорз, бамбӕрстон дӕ, ӕгайтдӕр ма нын дӕ сусӕгдзинӕдтӕ рахъӕр кодтай, Людӕ дӕуӕн дӕр бузныг, фӕлӕ та ӕз ацы хъуыддаджы ефрейтор йеддӕмӕ ницы дӕн, инӕлар ӕртӕ бады, ӕмӕ йын ныхасы бар. Ларисӕ, хъусӕм дӕм, байхъуыстай нӕ архайджытӕм, цы зӕгъдзынӕ? Байхъуыстон, дзӕбӕх сӕм лӕмбынӕг байхъуыстон. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы алы хатт ацы хӕслӕвӕрд. Сӕхи гъдауӕй кӕй фӕдзурынц, уый. Ӕмӕ ныр Людӕмӕ дӕр байхъуыстон. Ныры онг цы нӕ зыдтон, уыцы лыстӕг хабӕрттӕ дӕр ма мын фехъусын кодта. Дуархгӕдӕй иу кафыди, уый нӕ? Робертмӕ дӕр байхъуыстон, фӕлӕ афтӕ куы сфарстай, гъер зӕгъӕм, актеры дӕсниад нӕ, уӕд цы зӕгъгӕ, уӕд йӕ бӕсты фӕцӕйдзырдтон, уӕд военкомат ногӕй. Уымӕн ӕмӕ военкоматы тыххӕй ахӕм арӕх дзырдта ӕмӕ загътон, уӕд ногӕй та военкомат. Афтӕмӕй, куыд вӕййы, афтӕ фӕйнӕдыгӕй балы фыццаг. Куыд ӕнхъӕл уыдтӕн, афтӕ рауадис нӕ дӕ дзуапп ӕмӕ уал нӕ фыццаг хӕслӕвӕрды кӕрон. Фӕлӕ ма афтӕ ма фӕкӕсӕт ӕмӕ иууылдӕр нӕ хӕслӕвӕрдтӕ афтӕ мӕнӕ ӕхсынӕнты хуызӕн къӕрццытӕ кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕ дыккаг хӕслӕвӕрдмӕ бавналӕм. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Ӕртӕккӕ мах уӕртӕ нӕ егъау экраныл равдисдзыстӕм иугай дзырдтӕ. Фехъуыстаиккат сӕ, фыццаг хатт сӕ нӕ фендзыстут, фӕлӕ ницы сын кӕнын хъӕуы, ӕрмӕстдӕр сын сӕ дамгъӕтӕй спайдагӕнгӕйӕ радыгай мын хъуамӕ зӕгъат ног дзырдтӕ. Уыцы дзырды цы дамгъӕтӕ и, уыдонӕй мын хъуамӕ ног дзырдтӕ саразат. Бамбӕрстат мӕ? Бамбӕрстон дӕ. Фӕлӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм? Сылгоймагӕй. Сылгоймагӕй. Табуафси нӕ режиссертӕм уӕдӕ. Фӕлӕ рӕстӕг дӕр нын лӕвӕрд уыдзӕни? Мӕнӕ ӕдасдзинад. Ердзы дамгъӕтӕй цы уынут, уыдонӕй ма дзырдтӕ амайыныл уӕхи ныццӕвут. Ердам нӕ уый психологон ӕгъдауӕй дӕр ахӕм хъуыддаг куы и, нӕ фыццаг цы дзырд цы дзырдыл фӕхӕца дӕ цӕст, дӕ мидӕг дӕр дам уый, зӕгъгӕ. Ӕз дзы уынын над. Люда, мӕн ма ранӕмын дӕр. Над. Иу фарста кӕронӕй астӕуӕй райдианы Кӕцӕйдӕриддӕр дӕ фӕнд. Дин. Так. Ӕдас. Ӕдас. Дзинад. Уый та цы у? Над, над, над. Над загътам. Над загътам? Уӕдӕ? Дӕс. Дӕс. Дазин. Дазин. Сад. Цы? Ӕфсад. Фызы куы нӕй. Фызы нӕй. Худы. Низ. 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 Люда? Жад. Жад ис. Зиан. Хуыцау нӕ бахизӕд, фӕлӕ ис ахӕм дзырд дӕр. Ис, ис. Ад. Ад. Надӕй аппӕрста иу дам, ӕмӕ дзы ад рауад. Роберт? Дада. Да, да. Хорз дада дӕр фӕуӕд, Люда. Так. Ис ма дзы? Баба. Ис ма дзы. Ӕз нӕ зӕгъын, нӕ оператортӕ сӕхи сыф-сыфӕй амардтой фӕскамерӕты. Хъӕрдӕр, хъӕрдӕр. Хъӕрдӕр, дам, хъӕрдӕр кӕс-ма. Цӕй ацы дзырдӕн йӕ хурхыл бахӕцыдыстӕм, иннӕмӕ бавналӕм, нӕ? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Хорз. Иннӕ дзырд ма нын равдисут. Мӕнӕйы. Фарсыл ӕвзаг. Табуафси уӕдӕ. Кӕмӕй райдайӕм? Кӕмӕй райдайӕм? Роберт, ныр та ды. Лӕг дзы федтон. Лӕг. Ӕз та дзы взаг федтон. Ӕз та дзы фарс федтон. Ага. Ма сын се хсӕн цыма хойыз фендзыстут. О, зӕй уынын, фӕлӕ фыдынд у. Нӕ уарзын уыцы дзырд. Цӕй бабыз, зӕгъгӕ, схонӕм. О, мӕ хорз, сылбабыз. Ыс арс. Арс, о. Гал. Гал. Лывзӕ. Лывзӕ, ис дзы, о. Хормаг дын нӕ уидӕ. Мӕ дзы лывзӕ уынын. Арс загътай? Арс уыди. Ваза. Ваза. Хорз ваза дӕр фӕлӕ. Расыг. Цавӕр? Расыг. Расыг. Кӕс-ма, ис дзы. Лыг. Лывзӕ хӕрдӕй фӕстӕдӕр расыг нӕ? Цавӕр? Лыг. На, ылыг. Ӕлыг, ага. Фа. Фӕззыгон дзы нӕй, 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 нӕй дзы. Ӕз ма дзы уынын. Ӕвзаг. Фарсыл уыди, нӕ? Ӕвзаг уыдис? Ӕвзаг уыдис. Ӕвзаг фарсы мӕсыл уыдысты. Лӕг дӕр дзы уыди. Роберт уӕртӕ фӕстаг дыууӕ дамгъӕйы сты. Аг. Аг. Фӕсал. Фӕсал, кӕс-ма. Салд. Сал. Нӕй дзы ды нӕ? Ды дзы нӕй. Рыг. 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 Уыцы загъдӕй кодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ оператортӕ сӕ куыст ферох кодтой, мӕ иууылдӕр дзырдты кой кӕнынц. Ӕццӕй нӕ? Ӕлыг ис, фӕлӕ кӕмдӕр цыдӕр кастӕн. Ӕлыг дзы уыдис? Уыдис, нӕ. Сыф-сыф кӕнынц. Сыф-сыф. Сыф дӕр сыф-сыф. Сыф-сыф кӕнынц. Бӕлӕсты сыфтӕртӕ. Сыф, Люда Ермады иу зӕгъ, ӕмӕ та дзырд баивдзыстӕм. Фарс уыди, нӕ? Уыди. Жал. Ма подсказка. Нӕ дӕ хъусын. Ома, дам, кӕрӕдзийӕн ницы бавӕййӕм, зӕгъгӕ, тыххӕй адӕмы уырнын кӕны ууыл, нӕ? Зарӕг. За. Рыг. О. Нӕ дзырдта нын баивут, хорз ын фестут ӕмӕ ацы фарсыл ӕвзагӕн. Срысти раст. Мӕнӕйы. Лыскъӕфсир. Лыскъӕфсир та цы уый? Лыскъӕфсир мӕнӕ хоры ӕфсир бынтон куы нӕ рафтауы мыггаг ӕрдӕг кондӕй куы баззайы, уӕд ахӕм ӕфсир, лыскъӕфсир фӕхонынц. Кӕмӕй райдыдтам? Мӕнӕй райдыдтам уыцы хатт. О, мӕ хорз, фыццаг цӕстыл цы фӕхӕцыди, уый лыск. Лыск. Ир. Ир. Ӕфсир. Ӕфсир. Дӕлӕ дзы фыццаг дамгъӕ шы, дыккаг ы, ӕртыккаг ыл. Уый ныхас нырхау. Ӕрдӕбон, ӕрдӕбон цы дзырды кой кодтам? Ӕрмӕст иннӕрдӕм. Ӕрмӕст ӕрдӕгыл ахицӕн. Цӕй банымайӕм ӕй, федтайӕ, зӕгъгӕ. Хорз, сир. Сир. Кафа. Цы? А та дзы кӕм и? Ага, уый ӕкуы нӕ. Уӕдӕ? Хъуамӕ радыгай дзурӕм. Ода? Ага, Люда цыдӕр хъуыды кодта. Эх. Бар ныхас дӕттын. Хъуыдытӕ ныгъуылдтӕн. Люда, ис ма дӕм? О, кӕф. Кӕф? Фырк. Фырдӕр фӕуӕд. Фыр загъта, нӕ? Фыр загъта, о. Иумӕ не фӕстаг дамгъӕ фӕивӕн и ӕмӕ та дзы. А, фыс. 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 Ерма фӕйнӕ иу дзырды ӕмӕ ацы ерыс ахицӕн кодтам. Къӕс. Къӕс, о. Кӕфс. А? Кӕфс. Кӕфс та циу? Мӕ йӕ ӕрхъуыды кодтон. Ӕртӕккӕ ма дзы исты ног дзырдтӕ дӕр разындзӕнис. Нал зонын ӕз. Дӕ къухтӕ стардтай, нӕ? Ерха. Баурӕдтам уӕдӕ нӕ ерыс. Бузныг уын. Бузныг, Роберт. Бузныг, Люда. Мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг ӕнцон хӕслӕвӕрд нӕ уыдис. Уый фыццаг бакастӕй афтӕ зыны, ома ӕртӕккӕ мӕ ӕхсынӕнты хуызӕн акъӕрццытӕ кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ дзы куы симды куы бацӕуай, Люда, уӕд дзы истытӕ вӕййы. Афтӕ. Роберт, гӕнӕн ис ӕмӕ ныртӕккӕ уыцы хӕслӕвӕрд ногӕй искуы куы фенай, уӕд ӕй ноджы ӕнцондӕрӕй йемӕ стох кӕндзынӕ ӕмӕ дзы уӕлахиздзауӕй рацӕудзынӕ, фӕлӕ ам уӕлахиздзау чи у, уый та ӕртӕккӕ базондзыстӕм Моргуаты Ларисӕ, ирон ӕвзаджы дӕсны ӕмӕ филологон наукӕты кандидатӕй. Ларисӕ, хъусӕм дӕм. Цы каст мӕм ӕрбакодта, ӕз дам мӕ цыппӕлыс, зӕгъгӕ, фӕлӕ цу дзурын. Хъусӕм дӕм. Ацы хӕслӕвӕрды рамбылдта Люда. Мазур. Уымӕн ӕмӕ Роберт архайдта ног дзырдтӕ ӕрхъуыды кӕнын, фӕлӕ ног дзырдтӕ тынг арӕх ӕрхъуыды кӕнынц. Ныры рӕстӕджы адӕм цы нӕ иу дӕр ма ӕрхъуыды кӕнынц. Фӕлӕ цы ис, уыдон зонын хъӕуы. Федтай, Роберт? Амӕй фӕстӕмӕ Уайдзӕф дын нӕ кӕнӕм, афтӕ хъӕлмау ӕмӕ дӕ мӕнӕ дӕлдзиныг кӕнӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ, фӕлӕ Тӕрхонгӕнӕг цы зӕгъа, уымӕн ӕнӕхъус Фӕлӕ Люден иумӕйаг хыгъд цыппар, Робертӕн ӕртӕ. Уый иумӕйаг хыгъд, ома Люден уал ацы конкурсы ис дыууӕ баллы, ӕрхауди йӕм, Мӕнӕн та уал иу. Акус дӕхиу. Уымӕн ӕмӕ дын ныртӕккӕ рӕстӕг уыдзӕнис. Рӕстӕг дын уыдзӕнис, Роберт, уымӕн ӕмӕ нӕ телеканал ӕнӕ рекламӕйы уӕвӕн нӕй, ӕмӕ иу цалдӕр минуты мах хъуамӕ бакӕсӕм чи кӕм цы уӕй кӕны ӕмӕ чи кӕмӕн кӕм цы балхӕнӕн ис, уымӕ. Рекламӕ ӕртӕккӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Цалынмӕ рекламӕ цыди, уӕдмӕ мах нӕхимидӕг мӕнӕ хъазӕн ныхӕстӕ кӕнӕм ӕмӕ мыл нӕ архайджытӕ худӕгӕй мӕлынц, фӕлӕ ӕртӕккӕ цы хӕслӕвӕрд сын сӕ размӕ рахӕсдзынӕн, уымӕн та цымӕ цы бакӕндзысты? Цы уӕ бакӕнын хъӕуы, уый уын ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Мах уын нӕ егъау экраны ххуысӕй та ногӕй равдисдзыстӕм цавӕрдӕр нымӕцтӕ. Уыцы ерыс нын у, ӕппынӕдзух кӕмӕй пайда кӕнӕм нӕ программӕйы, ахӕм. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, уымӕн ӕмӕ адӕм йом сӕхи раргом кӕнынц ӕххӕстдӕрӕй, нӕ архайджытӕ ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ куыд зонынц, уый мах банкъарӕм тынг хорз. Ӕртӕккӕ цы нымӕцонтӕ равдисдзыстӕм, уыдон уӕ хъӕудзӕн зӕгъын иронау. Нымӕцонтӕ равдисдзыстӕм, уый бамбӕрстат? Роберт, нымӕцон цы у, зоныс? Мӕ цӕстыл уай. Цавӕрдӕр ци. Эм, мӕнӕ ды куыд уыди, мӕ усы мады, ӕмӕ дам ӕй талфынгӕ дӕр фӕкӕндзынӕ, зӕгъгӕ. Та, уымӕ гӕсгӕ табуафси нӕ режиссертӕ фыццаг нымӕцмӕ нын равдисут, фӕлӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм? Сылгоймагӕй. Афтӕ дӕр ӕй зыдтон. Табуафси Люда. 903 мины. Ой, фӕлӕуу, нӕ хатыр. 803 мины 999. Аха, акъӕпп-къӕппӕй кодта. Табуафси иннӕ нымӕц, Роберт. Уӕууой. Ӕндӕр. Нӕ кӕны афтӕ нӕ кӕны. Нӕ кӕны. Ма уыцы фӕндагыл ма цу, мӕнмӕ дзы дарддӕр Нымӕцтимӕ мын тынг Иумӕ ма сыл бацархайӕм. Люда куыд загъта, ӕрдӕбон уый? Фараст. Фараст, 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 фараст. Ницы, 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 нӕ. Нӕ фӕрӕдыдтӕн. Мӕхӕдӕг уал дын ӕй зӕгъон. 999 мины. 999. Капеччы. Капеччы. Капеччы дӕр уыд, сом дӕр уыд. Ух, ным... Базыдтай йӕ? Уӕллӕй, нымӕцтимӕ тынг... Бауырныдта, ацы хъазты фӕстӕ сӕ афтӕ райдайдзӕн, зонын ӕмӕ диссаг. Люда, иннӕ нымӕц табуафси. Ӕмӕ дӕдӕй. Дзӕбӕхӕн хъус, уымӕн ныртӕккӕ дӕуӕн дӕр ахӕм нымӕц уыдзӕн. Ахӕм нымӕцтӕ мӕ къухы никуы уыдысты. Уыйбӕрц хца дӕм никуы уыди, нӕ? 111 Цытӕ? Милуаны. Нӕ. Уыд милуаны фӕстӕ цы? Миллиарды. Сӕ разӕй фӕстӕ фӕстӕ хо бахатыр кӕн. 111 миллиарды. О. 11 милуаны. О. 101 мины ӕмӕ дӕс. Дӕс. Роберт дӕ лӕгдзинады дӕхӕдӕг иннӕ нымӕц. 201 мил. 201. Миллиарды. Миллиарды. Ого. Дыууын, 201 миллион. На, дыууӕсӕдӕ. Дыууӕ миллионы. Милуаны. Милуаны. Дыууӕ мины ӕмӕ дыууын сомы. Сомтӕ. Сомтӕй сӕ ауагъта. Мадам, нӕ зонын. Люда, дарддӕр, иннӕ нымӕц. Науӕдз Роберт Алдон назыммӕ фӕци. Дыууӕ. Науӕдз цытӕ? Науӕдз ӕнӕхъӕны О. ӕмӕ дыууӕ сӕдӕйӕм хайы. Раст у. Роберт, иннӕ нымӕц. Людӕмӕ хорз хъуыстай? Стай азты. Цытӕ? Ӕнӕхъӕны. О. Ӕмӕ 304. Цытӕ? Сом та фӕцӕйдзырдтон. Минӕм хайы. Ого, Нӕ цӕмӕй бӕрӕг у? Кӕс-ма, тынг раст дӕм загъта. Къӕдзыг дзы лӕууыди. Къӕдзыг дзы лӕууы, фӕлӕ къӕдзыджы фӕстӕ цӕмӕй бӕрӕг вӕййы? Дӕсӕм хай у, сӕдӕйӕм хай у, минӕм хай у, дӕсминӕм хай у, уый цӕмӕй бӕрӕг вӕййы? Куы зыдтон, алгебра дӕр дзы хъӕуы. Уый Роберт ӕз дын иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн. Къӕдзыджы фӕстӕ цал нымӕцы и, уыцы нымӕцты бӕрц хъуамӕ уа, кӕцы хай у, уыцы нымӕц дӕр. Иннӕ нымӕцтӕ, иннӕ нымӕцтӕ мӕнӕ сты. Тӕрсӕм так. 105 дих кӕнӕм фондзыл ӕмӕ ма сӕм ӕфтауӕм 210. Уымӕй нӕ хъуамӕ нымайгӕ дӕр бакӕнон? Мӕ хӕдзар. Алгебра, математикӕмӕ уыдтӕн тынг ӕвзӕр, дӕ бон дын уый нӕ загътон, Юра, ахуыр куы кодтон, скъоламӕ куы цыдтӕн, уӕд мӕ удхӕссӕг уыдтон алгебрӕйы. Нӕ загътай. Ӕмӕ ма йӕ ныр дӕр мӕ фыны фенын, куыд ӕвзӕр фын афтӕ. Еме зӕгъын, мах цӕмӕй фыны ма уынай, тыххӕй дын ӕргом равдыста. Так, Ермофти. Фыццаг фӕкӕнӕм дих. 105 фондзыл куы адих кӕнӕм. уӕд уый уыдзӕни худинаг кӕнын, фӕлӕ цас у? Дыууын цыппор. Цас? 30, нӕ? 30. 30. Уый у 30, ӕртынмӕ бафтыдтам 210, уый уыдзӕн 240. 40 амбылдтам. Иннӕ мӕнӕйы уӕртӕ фӕйнӕрдыгӕй чи уыдон сты къӕлӕттӕ. Къӕлӕттӕ. Фыццаг къӕлӕтты цы уый хъӕуы адих кӕнын. 505 дих кӕнӕм. Дих кӕнӕм? Ӕфтауӕм. Ӕфтауӕм? Дих кӕд. Цы хуыйны? Фӕлӕуу. Дих нӕ, фӕлӕ куыд уыди? Лыг кӕнӕм, ӕппарӕм. Ӕппарӕм. О, 545-ы рауайдзӕни дзы фондз. Фондз. Фондз Уый та цы хуыйны? Уый дӕр здӕр Йӕ сӕр кӕмӕн разылди, уыцы плюс цы хуыйны? Аха. Аха, дамгъӕтӕ мӕ сӕрмӕ рцӕуынц. Ахат кӕнӕм. 5000 дзы рауади. 5000 дзы рауади. Нымайгӕй тагъддӕр бакодтой. Нымайгӕй тагъддӕр бакодтай, фӕлӕ ма уым мӕнӕ иу ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Зӕгъӕм, иннӕ нымӕц, Люда. Мӕнӕйы. Ӕппӕрцӕг нымӕц? Нымӕцӕн уӕлахицӕй райдайгӕ у? 1490. Цӕимӕ? Ӕрцӕг? Растӕй загътай? Ӕппӕрцӕг нысанимӕ. О. Худы. Роберт. Роберты нымӕц иннӕ. Мӕнӕйы. Уӕууӕй. Ницы дзы ис зынӕй ӕппындӕр. Ницы нӕм и уӕййагӕй. Фараст. Хсӕз, авд, аст, фараст. Фараст, фараст. Фараст сӕдӕ нӕу, нӕ? Нӕ, сӕдӕ нӕу. Уӕдӕ куыд дзургӕ у? 90. 90, фараст. Ермын Худы. 98. 98-ты. Цытӕ? Мины. Мины. 553. Цӕимӕ? Ӕрдӕбонӕй загъта. Ӕрдӕбонӕй загъта. Емӕ афтӕ банымайӕм, мадамӕй Роберт дӕр загъта Людӕйы ххуысӕй, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ Робертӕн йӕ хуыз фӕцыди ацы конкурсы, йӕ дон та нызт фӕци. Гӕнӕн ис ӕмӕ искӕй бахъӕуа донмӕ ӕрвитын. Бузныг уын, мӕнмӕ гӕсгӕ рауадис тынг хорз, стӕй сӕ цыма нырӕй фӕстӕмӕ нал ферох кӕндзыстут, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ фыны уыдзысты. Табуафси, Лариса, цы зӕгъдзынӕ? Йӕ туг ныллӕууыди, зӕгъын. Ага. Йӕ къӕхтӕ зыр-зыр кӕнынц. Цы? Ӕргомӕй мын ӕй зӕгъын. Алгебра, математикӕ иронау кӕй нӕ цыдыстӕм скъолайы, уый ныл фӕбӕрӕг и. Уырыссагау кӕй Мӕныл тынгдӕр фӕбӕрӕг и. Табуафси, Лариса. Хъусӕм дӕм. Цы нахуыр кӕсттӕ кӕны Лариса Башмай? Уӕтыхст хуызмӕ мын зын у кӕсын. Исчи дӕм куы фӕтыхсод, Фӕйнӕ дыууӕ баллы дӕргъуӕнтӕ. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Гыццыл фӕрӕдау зӕрдӕ ис, мӕ Уымӕн гӕсгӕ ӕмӕ нӕ тӕппуд. ӕгӕр тыхст хуызтӕ сын и. Кӕд ын алидздзысты. Кӕдӕм лидзынц? Мах дуар фидар сӕхгӕдтам, цӕмӕй ма алидзой хъазты кӕронмӕ. Бузныг, Лариса, сӕ иумӕйаг хыгъд цас у? Сӕ иумӕйаг хыгъд у 6-5. 6-5. Людӕн булыви. Людӕн Диссӕгтӕ. Роберт, дӕхиуыл фӕхӕц. Нӕ иннӕ хӕслӕвӕрдмӕ бахӕццӕ стӕм. Ам уӕ актер дӕсныйад уӕ бахъӕудзӕн иу чысыл. Кафын дзы нӕ хъӕуы, зарын дзы нӕ хъӕуы, цы дзы бакӕнын хъӕуы. Мах уын ныртӕккӕ равдисдзыстӕм иу чысыл видеофрагменттӕ, видеоскъуыддзӕгтӕ. Цыдӕриддӕр дзы ныхасӕй хъусат, актерты репликӕтӕ, уыдон уыциу рӕстӕг сымах хъуамӕ дзурат иронау. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ ацы хӕслӕвӕрд цӕуы Людӕйы зӕрдӕмӕ ӕмӕ уал Людӕйы куы райдаиккам, гъе мӕ фӕнды. Роберт та артист у. Роберт та артист у, фӕлӕ цалынмӕ ницы кодта, уӕдмӕ уал дӕумӕ бакӕса. Йӕхимӕ уал ӕрцӕуа. Йӕхимӕ уал ӕрцӕуа. Мӕнӕ афтӕ тӕвд дзы куыд цӕуы, уый мӕхӕдӕг дӕр ӕнкъарын. Уымӕ гӕсгӕ табуафси нӕ режиссертӕ Людӕйы скъуыддзаг уал ма нын равдисут. Мӕнӕйы. Настя, косу подай. Настя, дзыкку радав, рӕвдздӕр. Вот. Мӕнӕ. Мамаш, Мама, ды та не рфгуытӕ самонт. Афтӕ. Ух ты моя ягодка. Мама, баллон, ма. Мама? Мӕ фӕрдыг. Мама. А у Насти коса лучше моей. Настя, та языку мануне хуыздӕр у. Ӕмӕ гуылыкка йӕ дзыкку йӕ бызӕфхады. Майна, йӕ дзыкку куы алкӕнӕм, уӕд ма кӕй хъӕуы? Мӕнӕй нӕй тряпкӕй бын батъыссӕм. Тряпкой бынӕй фӕкӕнӕм. Что ж ты, неряха, любишь лопать, а в печке копать. Ӕвзӕр. Хӕрын бирӕ уарзыс, фӕлӕ нӕ песта джиджи у. Приходи убирать будешь чище. Калмы лӕппыны фснайгӕ кӕ. Кӕс-ма. Принцесса. Ды дӕ паддзахы чызг. Есть принцесса. Паддзахы чызг. Правда? Ӕцӕгӕй уӕдӕ. Принцесса. Кӕс-ма, паддзахы чызг. Ӕмӕ? А? Притомилась. Бафӕлладтӕн, бафӕлладтӕн. Быхсгӕ кӕ. Нет, не принцесса. На, ды паддзахы чызг нӕ дӕ. А кто же? Уды чи? Королевна. Ды дӕ ус паддзах. Люда, мӕнмӕ гӕсгӕ канд кафӕг нӕ, фӕлӕ ма ирон театры сценӕйыл дӕр сфидыдтаис. Уымӕн ӕмӕ ма сын се нкъарӕнтӕ дӕр райстай, дӕхӕдӕг дӕр ӕй нал ӕмбӕрстай, фӕлӕ дӕм афтӕ аивӕй кӕсын ӕмӕ зӕгъ, ӕвӕццӕгӕн ферох и. Ӕрмӕстдӕр ын репликӕтӕй бар бакодта ӕмӕ ма сын се уӕнгтӕ змӕлдта. Бузныг, Люда, хорз уыди. Роберт, Цӕттӕ дӕн. Тыхсыс та? Нӕ. Мӕ цӕмӕй тыхсай, цыбыр баст куы нӕ дӕ, нӕ? Фенӕм? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Табуафси уӕдӕ кӕсӕм. Здрасте. Забахал. Свободны. Тысяча. Ӕмбӕлы? Аэропорт 300. Хӕдтулӕгмӕ ӕртӕ сӕдӕй. Ӕрбабад. Че, стекла запотели, че, пьяненькая? Не, мӕ рудзгуытӕ схъидысты, ласгӕ бакодтай. Я, что ли? А, уыдысты. Хочешь анекдот расскажу? Худӕг дын радзурон? Нӕ. Ну, как хочешь. Куыд дӕ фӕнды афтӕ. А я, прикинь, сегодня на вызов приезжаю. А из подъезда выходит немец, француз и русский, а король им говорит, кто мою дочку? Прекратите! Ага. А что это вы проституткам сигналите? Хорз, чи там сама сигнал кӕныс. Женщина, следите за дорогой, Фӕндагмӕ ма кӕс За сылгоймаг. дорогой пусть Собянин в Москве следит. Не понял. Знаете, вообще очень интересно, как вы так Ой, это очень смешная история, как что вспоминаю, все время таксистка? смеюсь. Ага, утром, значит, проснулась, решила пойти в такси работать. Зӕгъын И такси пошла. кусон. Ӕмӕ Странное у вас чувство юмора. Цы худӕг дӕ. Женщина! Сылгоймаг! Ой! Фух. Так, а почему мы тут свернули? Сейчас человечка заберем. Фӕлӕ мын ма дӕр Человечка в конце. Давай, поехали, поехали! Ахас, ахас, ахас! Рот закрой, Да зухшихка, закрой рот! да зухшихка! Все, тормози! Бауром, бауром! Хлеба домой купи! Золи балка хазарма! Так, знаете что? Высадите меня прямо здесь. Ага, Мам бауром. 1300. Ага. Как Иу я мин сказала, ӕртын А я сомы. сказала 1000, Ӕртын итого мын загътай. 1300. Иу мин ӕртын сомы. Да ладно! Бузныг, бузныг, Роберт. Мӕнмӕ гӕсгӕ ам дӕ курдиаты хӕстӕй раргом ис, ӕмӕ дӕм хъуамӕ рӕхджын хъӕумӕ кӕса стыр сфӕлдыстадон фидӕн. Нӕ зӕрдӕ дын йӕ уый зӕгъы. Бузныг. Ахӕм хабар ныл ӕрцыди, ам кӕддӕр ӕз рӕдыдӕй иу актер схуыдтон, сгуыхт актер. Нӕма уыдис афтӕмӕй. Ӕмӕ йын уыцы ном радтой. Цӕй, тагъд рӕстӕджы. Фӕлӕ мӕн уал ирон театры сценӕйыл фенӕм. Цӕй. Ӕмӕ уӕд аныхас кӕндзыстӕм. Фӕззыгон дидинджыты фӕстӕ. Фӕззыгон дидин. Мӕнӕ дӕм афтӕ залӕй дидинджытӕ куыд дыввыд кӕной, сӕ сфӕлдыстадон амонд Стыр бузныг, стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы конкурс тынг худӕг рауадис, Ларисӕ. Тынг сарӕхстысты йемӕ архайджытӕ, фӕлӕ табуафси хъусӕм дӕм. Дӕхӕдӕг дӕр куыд худтӕ, уый федтон. Мӕхӕдӕг дыууӕ дӕм фӕхудынц, кӕрӕдзиуыл фӕхудынц. Дыууӕ не стӕм, цыппар стӕм. Ставдоныл худтӕн. Мӕн ничи уыны, сымах уӕхи кой кӕнут, зом иуварсӕй кӕсын. Афтӕмӕй уыл худын. Худгӕ худын уын фӕйнӕ дыууӕ балы лӕвар кӕнын. Ӕнӕ уӕлдай ныхасӕй нӕ? Уымӕн ӕмӕ дзы уӕлдай ныхӕстӕ кӕнын. Дзурын куы байдайӕм, дыгӕр уыдзӕни ӕнӕ уӕлдай ныхас. Федтай, федтай, бузныг уын, бузныг сымахӕн. Хорз, фӕлӕ та ӕрхӕццӕ стӕм телеканалы куыст кӕмӕй саив вӕййы, уыцы хъуыддагмӕ. Реклама. Банхъӕлмӕ кӕсут иу цалдӕр минуты, ӕртӕккӕ та нӕ ардӕм хъӕуы. Фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм нӕ студимӕ ӕмӕ нӕ архайджытӕ дӕр нырма, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй сты куыстхъом. Ӕрхӕццӕ кӕнӕм нӕ фӕндзӕм хӕслӕвӕрдмӕ. Се нцонтӕй нӕу. Зӕгъын уын ӕй ӕргомӕй, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йыл фӕтых уыдзыстут. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы, ӕртӕккӕ уын мах равдисдзыстӕм цалдӕргай дзырдтӕ. Кӕрӕдзимӕ баст не сты, фӕлӕ уӕ хӕс уыдзӕнис афтӕ сӕ бабӕттын, ӕмӕ дзы иу чысыл радзырд куыд рауайа. Ныуулӕфгӕ та мӕм Бӕттыны кой скодтай. Зулкаст ӕрбакодта Роберт. Абон ма дзӕбӕхӕй куы аирвӕзиккам. Мама тыхсӕвы тынг дзӕбӕхӕй аирвӕздыстут, мӕнмӕ гӕсгӕ сымахӕн дӕр уӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрдӕр нӕ уыдзысты. Табуафси уӕдӕ нӕ режиссер. Кӕмӕй фӕлӕуут, фӕлӕуут, фӕлӕуут. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Сылгоймагӕй. Ӕндӕр ма куыд вӕййы. Сылгоймагӕй. Табуафси уӕдӕ фыццаг дзырдты къорд. Мӕнӕ сты, Люда, кӕлӕнтӕ, сӕнӕфсир, сирын, цырагъ, нӕмын, кӕфхъуындар. Херодон куыд бабӕтдзынӕ ӕмӕ дзы радзырд куыд сараздзынӕ, хой дӕ бар дӕхи. Ну, уый афтӕ уыдзысты, нӕ? Куыддӕриддӕр дӕ фӕнды, афтӕ. Се ппӕтӕй дӕр спайда кӕды? Уыциу дзурын райдайон, ӕви ахъуыды кӕныны бар дӕр вӕййы? Цас хъуыды кӕндзынӕ? Барби райсоммӕ. Хорз, тӕккӕ. Ӕмӕ? Изӕрдалынгты мӕхи дыргъдонмӕ расайдтон. Сӕнӕфсиры бын ӕрлӕууыдтӕн ӕмӕ раст цыма кӕлӕнгонд дӕн, афтӕ мӕ йӕ хӕрздӕф йӕхимӕ сайдта. Ме уӕнгтӕ афтӕ барог сты ӕмӕ сирын райдыдтон. Мӕй та мын цырагъау сыгъди. Уалынмӕ цыдӕр ӕнахуыр уынӕр фехъуыстон. Ме нкъарӕнтӕй кӕй фӕхицӕн кодта мӕ уыцы уынӕр, уый тыххӕй мӕ кӕйдӕр нӕмын ӕрфӕндыди. Халы ма зӕгъын, чи у, чи мӕ хъыгдары. Рауадтӕн, цӕхӕрадонӕй ахызтӕн, Донгӕрон ныууадтӕн кӕсынмӕ, кӕфхъуындар бады доны. Ӕз ӕм бауадтӕн, аивӕй йӕм ныккастӕн ӕмӕ та мыл ногӕй уый кӕлӕнтӕ дӕр сахадыдтой. Ӕмӕ мын загъта, ныууадз мӕ дзӕбӕхӕй. Ӕнӕмастӕй ма уадз. Ӕмӕ йын загътон, хорз, уадзын дӕ ацы хатт дӕ бар дӕхи, фӕлӕ мӕ макуал бахъыгдар. Аргъау дзы рауади, мӕнмӕ гӕсгӕ цӕг аргъау, уымӕн мӕ дзы кӕфхъуындар дӕр сдзырдта, сӕнӕфсирмӕ дӕр рацыди, фӕлӕ Людӕ боныгон рацыдтӕ ӕви хсӕвыгон? Изӕрыгон рацыдтӕн. Изӕрыгон, а, хорз. Ӕз ма зӕгъын, мӕй цырагъау кӕм сыгъди, цафон сыгъди. Фӕлӕ цалынмӕ цинтӕ кодтон сӕнӕфсирыл, уӕдмӕ мӕй дӕр скасти. Уӕдмӕ мӕй дӕр скасти. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы хорз цыдӕр рауади. Людӕ, кафӕг, амонӕг. Вот та фыссын райдаис. Ахъуыды кӕндзынӕн. Ахъуыды ма Хорз, бузныг дын, Люда. Роберт, нал дӕм дын дзурын, фӕлӕ ма дын ацы хӕслӕвӕрд баззади ӕмӕ баф... Нал дзы и дон. Ис, ис, ис. На, на, на. Ис. Хорз уӕдӕ, Роберты дзырдтӕ ма нын фенын кӕнут. Мӕнӕ сты. Ӕртхутӕгдон, хӕдтӕхӕг, рувас, хъандзал, худ, дызӕрдыг. Дӕ бон у Людӕйы радзырд дарддӕр, дарддӕр ахӕццӕ кӕнын. Нӕлгоймаджы дзырдтӕ дзы дӕуӕн, Роберт, уыныс? Ай, хъӕды уыдтӕн, рувас ӕрцахстон. Цы рцахстай? Рувас ӕрцахстон. Мӕ худ систон, фӕндагыл ацыдтӕн, хӕдтӕхӕгыл сбадтӕн, хӕдтӕхӕгыл атахтӕн. Ӕртхутӕгдонмӕ ныууадтӕн. Фӕлӕу циу ӕртхутӕгдон? Мха, фӕлӕ ныууадтӕн. Аргъау ну аргъау, аргъау сфӕнд. Хорз, хорз, хорз. Хъандзал та циу? Хъандзал та мӕнӕ уырыссагау пружинӕ чи у, гъе уый. Ага, мӕ хъандзалау сгӕппытӕ кодтон, мӕ худ та фӕстӕмӕ стахти, рувас та мӕ рӕзты ратахти, дызӕрдыг алӕууыдтӕн. Куыд алӕууыдтӕ? Дызӕрдыг. Уый циу дызӕрдыг? Нӕ зонын, абон ног ныхӕстӕ не рхъуыды кӕндзыстӕм. Эй, тӕхуды. Дызӕрдыг у гуырысхо. Гуырысхо та циу? Уый та дызӕрдыг. Мыстултӕ дам кӕм цӕрынц ӕмӕ дам скъолайы дӕле, ӕмӕ дам скъола та кӕм и, ӕмӕ дам мыстулты уӕле, нӕ? Уӕллӕй. Так, Актор зи? На-а. Ӕртхутӕгдон загътон. Ӕртхутӕгдон циу? Хӕдӕгай. Ӕртхутӕгдон? О. Ӕрыгон нӕу нӕма дӕр у зӕронд, ирон инӕлар йе стъолы цур бады, йӕ разы та Ӕртхутӕгдон. Бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл. Эх. Уырыссагау пепельница чи у? Ӕртхутӕгдон. Тамако Дызӕрдыг ма дын дзы баззад? Дызӕрдыг? О. О, баззади. Ӕви йӕ загъта? Уый дам рувасимӕ ратахти. Дызӕрдыгӕй лӕууыдтӕн, о, рувасимӕ ратахти. Фӕдызӕрдыг лӕууынмӕ йӕ хъӕуы ӕви ныхъхъандзалуаны? Уӕдӕ, ныхъхъандзалуа мӕ худ фӕтахти, рувас амарди, тӕхуды. Ӕртхутӕг дон дӕр йӕ ӕртхутӕг акалдта. О, хӕдтӕхӕг та стахти. Иууылдӕр атахтысты мӕ сӕ фервӕзти. Хӕдтӕхӕг дам куы стӕход, дам мӕ худ ӕрхауы, хъандзал стӕхынмӕ, дам, рувас атӕхы. Лариса Малюда цыдӕр сценарий хъусӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕр фантазийы сценарий. Уыцы жанр мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы. Мӕхӕдӕг кӕцы рхъуыды кӕнын, мӕ дзы ныхӕстӕ дӕр мӕхӕдӕг баивын. Фылдӕр уыцырздӕм мӕ хъуыдымӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Абонӕй банкъардтам, тынг дӕсны дӕ хъуыды кӕнынмӕ уый, ӕмӕ дзы кӕд исты рауайа, уӕд уый ӕртӕккӕ мах базондзыстӕм ӕртӕ нӕ тӕрхонгӕнӕгӕй. Цыдӕртӕ фыссынмӕ фӕци ӕмӕ цымӕ цытӕ фыссы, Тӕккӕ хъандзал куы нӕ стӕхин, мӕ худ куы нӕ ахауид. Ӕмӕ ӕртхутӕгдонмӕ куы нӕ ныггӕпп Лариса, истӕй тыххӕйты ма йын фӕтӕригъӕд кӕнӕм, зӕгъгӕ, дӕхимӕ фӕнысан кӕнӕ. Мӕ куыд нӕ ӕртхутӕгдонмӕ куыд нӕ ныххауын? Метафора. Тамакой дымгӕ, дам, ӕртхутӕгдонмӕ ныххауын. Мӕхи хъуыдыты дӕ. Ӕртӕккӕ дын мах дӕ хъуыдытӕ автор фасдзыстӕм мӕ дын сӕ уӕртӕ Моргуаты Ларисӕ уыцы иу дзырдӕй радзурдзӕнис. Хъусӕм дӕм, Ларисӕ, дӕ хорзӕхӕй. Сызмӕста бӕстӕ. Люден дзӕбӕх аргъау рауади. Ницӕй тыххӕй зӕгъын, куыд хъуыстон, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕ афтӕ стыхсын кодта, уӕртӕ Роберт, уымӕн ӕмӕ йын иуылдӕр сӕмхӕццӕ сты. Курсагау куыд уыди, все смешалось, люди кони, зӕгъгӕ. Уыйау амӕн дӕр афтӕ, чи кӕдӕм тахти, чи кӕдӕм гӕпп ласта, уый ныхъхъандзал и, чидӕр ахъандзал и. Мӕ мах фӕхудтыстӕм, фӕлӕ зӕгъгӕ, сценӕмӕ лӕппу рацыди, мӕ афтӕтӕ ныссуйтӕ кодта мӕ загъта, мӕнӕ ӕз мӕхи хъуыдытӕ фылдӕр уарзын, зӕгъгӕ, мӕгуырбон ныл нӕ кӕны уӕд. Нӕ зоны, тӕригъӕд кӕныс, нӕ кӕныс. Уымӕ гӕсгӕ? Уымӕ гӕсгӕ дыууӕ ӕмӕ иу. Дыууӕ ӕмӕ иу. Иу. Цымӕ дыууӕ кӕй у? Робертӕн. Иу Робертӕн, дыууӕ баллы Людӕйӕн. Сӕ иумӕйаг хыгъд? Сӕ иумӕйаг хыгъд та у 10 ӕмӕ 8. Роберт, Хӕмызы тӕккӕ мӕнӕ фӕзынц мӕ сӕрыл хъен куы ныллӕууон, уӕддӕр дын ницуал бакӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ мын амонӕгӕн ис уыцы бар, цӕмӕй хӕрд чи кӕны ӕмӕ йӕ зӕрдӕ кӕм ӕхсайы, уыцы архайӕгӕн иу балл бафтауа. Фӕлӕ ӕртӕккӕ дыууӕ баллы куы бафтауон, уӕд Дыууӕ дыууӕ баллы. Уӕд, уӕд мын уый фӕстӕ иннӕ архайджытӕ цы зӕгъдзысты? Маммӕ нӕй ахӕм бар. Уӕ хъазты сӕрмӕ зӕгъгӕ цы у? Маммӕ нӕй ахӕм бар. Мӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуа, уымӕн балӕвар кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕ бон, уымӕ гӕсгӕ мӕ бон цы у? Ӕз уыцы бал ӕртӕккӕ балӕвар кӕндзынӕн Робертӕн. Фӕлӕ Роберт уӕддӕр иу чысыл фӕстейӕ аззайдзынӕ. Мӕ уымӕн ёймӕ мӕ бон стох кӕнын нал у. Ницы кӕны, фыддӕр ӕнхъӕлдтӕн, фӕлӕ. Цӕй, цӕй, дӕ фыццаг фӕлтӕрддзинад дын амондджын фӕуӕд ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ сфӕлдыстадон адӕймаг хъуамӕ телеэкрантыл фидауа. Ӕмӕ дзы куыд фидауай, ӕмӕ дзы цӕхӕртӕ куыд калай, ӕмӕ дыл ӕмӕ дын табугӕнджытӕ дӕр куыд фӕзына. Ой дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг. Мӕнӕ нӕ равдыст та дын ёмӕ нӕ фӕндаджы, Иосы фӕндаджы фыццаг къахдзӕф фӕуӕд. Чи зоны, ма ӕндӕр хаттӕн ӕндӕр. ӕмбалимӕ фӕдзура, уымӕн Людӕ ӕгӕр тыхджын разынди. Рӕсугъд Роберт ницы уыди ахӕм лӕмӕгъ. Ӕз-иу мӕхиуыл кӕмдӕр фӕгуырысхо дӕн, раст зӕгъгӕйӕ мӕ хъуыды кодтон. Нӕ уыди, нӕ уыди лӕмӕгъ. Мӕ бон цы уыди, уый бакодтон, Роберт. Мӕнмӕ гӕсгӕ ардыгӕй хӕрамзӕрдӕй мӕ нӕ ацӕудзынӕ. Абон дӕ ныхмӕ лӕууыдис тынг фӕлтӕрдджын кусӕг, цы йӕм бахсӕм. Люда нӕ райс-бавӕргӕ кусджытӕй иу. Уый тынгдӕр ӕхсызгон у, ахӕм тыхджын мӕ ныхмӕ кӕй раздис. Ӕндӕр лӕмӕгъты ныхмӕ куы цӕуон, уӕд уӕлӕмӕ кӕд... Уӕд дӕ спортивон фӕлтӕрддзинад ӕрхъуыды кӕндзынӕ мӕ цӕмӕн афтӕ хъандзал-хъандзалгӕнгӕ ӕрвӕрдзынӕ ӕмӕ уымӕй та цы пайда и, нӕ? Уымӕй раст у. Уымӕ гӕсгӕ абон уӕдӕ нӕ иумӕйа нӕ хъазты уӕлахиз кӕны национ телеканал Осетия Ирыстоны амонӕг Гуыбаты Люда. Люда, арфӕ дын кӕнӕм. Уый уый нысан у, ӕмӕ ма фембӕлдзыстӕм. Ӕндӕр хъӕзтыты чи фӕуӕлахиз ис, уыдонӕй дын искӕй равзардзынӕн ныхмӕлӕууӕгӕн. Ӕмӕ уӕ хъару ма уӕхӕдӕг. Роберт, дӕуӕн та бузныг. Абон нӕ уазӕг кӕй уыдтӕ, уый. Иу хатт ма йӕ зӕгъын. Тынг нӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕнӕн нӕ фӕхӕрам уыдзынӕ. Кӕй ма нӕ абӕрӕг кӕндзынӕ, уый нӕ уырны. Бузныг. Бузныг, бузныг. Лариса, бузныг дӕуӕн дӕр гайддӕр та нӕм фӕзындтӕ ӕмӕ нын нӕ архайджытӕн ахӕм рӕстзӕрдӕ аргъ кӕй кодтай, уый тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ дӕр бузныг. Мӕ зӕрдӕ дӕр нын хӕраммӕ ма чи фӕуӕд ӕндӕр. На, на, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй нӕм абон хӕрамгӕнджытӕ нӕй. Мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ дзы. Нӕ уыдзӕни. Нӕ уыдзӕни зӕрдӕ ӕмӕ хӕрам ныхас дӕр. Кӕд уа, уӕд та. О. Куыд фӕзӕгъынц, выйдем. Бузныг, бузныг, нӕ хъазт рауадис тынг хъӕлдзӕг, бузныг уын сымахӕн. Ӕз ма уый бафтаудзынӕн ӕрмӕстдӕр ӕмӕ адӕймагӕн йӕ сӕрмӕ ӕнӕниз ӕмӕ рӕстуд хъуыдытӕ куы цӕуа, уӕд хъуамӕ йӕ дзыхыл ӕппындӕр макуы хӕца. Фембӕлдзыстӕм та, кӕсут нӕм, стӕй ма кӕд искӕй ацы хъазтмӕ архайгӕ ӕрбацӕуын йӕ зӕрды ис, Табуафси, нӕ дуӕрттӕ хгӕд никӕмӕн сты. Дзурӕнт нӕм, ӕмӕ сын мах уыцы фадат ратдзыстӕм. Хорзӕй баззайут!